David eina Goliathwui khararchan hi zingkum 3000wui mamangli rāshokkahai khararchanna. Kha aja ithumna aja aruihon shokda lei thāda mathingrik eina phaningunga. Sunday school lila ithumna sāshonkahai khararchanna. Mavareshibingnala David Goliath jiakha phaptāi, aniwui khararchan hi. Ishi Vareshi, Mavareshi mang maningla, Muslim pāshiwui kathara lairik Quran lila hiwui khararchan hi zangda khaleina. Quran wui akhum khani chili David eina Goliathwui khararchan hi zangda khaleina. Khipāna Goliathli ngashungsapta, khipāna Goliathli raiyuishapkhala? A hi kapai mi maningmana. Ithumwui Bible wui kapisangkahai thākha awui kachui hi feet 9, inch 9na da hāngda lei. Chithākha chuilāk kahai mi akhana. Jishu Khrista mapharāranglakha, zingkum 200 shung mamangli Hebrew wui Bible hi Greek tuili kakhalat akha lei. Septuagint hoda. Chiwui pāliya Goliath hi feet 6, inch 6 da sangda lei. Ishiwui Bible liya feet 9, inch 9. Mi hi mateomana. Awui rai sāri hi kg 60 shukna da hāngda lei. Kg 60 jiakha mi akha phunglaga kazat kathāna. Pangshap leilāk kahai. Awui zeivar, jiakha awui kazei atung atonli, atonpa mang chi, chi kg 7 shukna ji. Chieina awui zei thing chi, kazeiwui thing chi, ithumna Coca-Cola, Sprite khamang kahak kapā chi, chirikana da hāngda lei. Chithākha a hi kapai mi maningmana. Chili langmeida experience leilāk kahaiya raimi akhana. Aja raili rākazang maningmana. Kha khare eina rai zatlaga, rai sālaga, themlāk kahai mi akhana. Goliathwui mibingwui advantage akhava, chi atam tharan chili raikhai kasā hi mari eina kasā hi kasing hi Philistine naomangna kasingna. Khangateibinga raikhai kasā hi pithrai eina sālaga sing jina. Pithrai eina mari hi ngateiya. Mari hi mararmeiya, pangmeiya. Pithrai hiya khangapet jina. Chieina rai kasā atam tharan chili mariwui khutlai kasingbing hina khayuina. Goliath hi mariwui miyur, mariwui khutlai singlaga zatda khalei mi akhana. Goliathli ngasungda khalei, ngasungkida sāda khalei David. David hi haklāk kahai maningmana, a kari kahak khala chi ithum matheithura. Kha zingkum 3000wui mamangliya mibing hi kateomeisai. Mibing hi ithumna development hi leimamānkha ithumwui phasāla ashoratla hakmeimaman jina. 3000 mamangli mi chi atamwui Israel mibingwui height hi, mayarnaobing hi feet 5. Maningakha chuikahaibing china feet 5, inch 5 da hāngda lei. David hi ithumna pāyangakha mi teoki jida thāda theiya. Kha David hi mi teolāka majimda leira. Goliath thāda vāmang phanda leira. Kha David hi mi teolāk majimda leira kajipava, Goliathli ngararra chi atam tharan chili, awunga Saulna Davidli awui rai sāri chi sangngasaka. Kha Davidna i hi masangkasaithuda da chihotaowa. Ali machāthuda kaji maningmana, ili haknai kajiwui vang maningmana. Kha i hikathā rai sāri hi masangkasaithuda da tākahaina. Chithākha David eina Saul hi aniwui size chi chākmang temda leira kaji. Saul hi ithumna Bible li pā atam tharan chili, atam chitharan chili, Israelli kapam mibingli ana yartui eina thuida chuimei da hāngda lei. Chithākha Saul kasā hi feet 6 kananai kahaiya mina. David hila teolāka majimda leira, a hi. Goliath chang makashung sālala. Pangshapli yangakha Goliath na henmei. Raikhai, raisāri jiakha Goliath na henmei. David jiakha mi teomei. Awui raisārila, awui raikhaila Goliath thāda pinglāk kahai, panglāk kahai maningmana. Kala anina rai sākida leida khalei apam hili Elah hoi. Elah kaho apam hi matailāk kahai apamna Israelbing vanga. Khiwuivangna jiakha Elah kaho apam hili sycamore wui thingrong hi kachungkha phor jina. Sycamore wui thingrong hi ithumna New Testament wui khararchanli phaningungakha, Zacchaeus na yākkakā thingrong china, Jishuli yangra da yang. Atam chitharan chiliya shim kasā hi sycamore wui thingrongwui thing eina sāi. Chieina sycamore wui thingrong hi arui rai sāpam Elah chili shokda khaleina. Chimang maningla Elah kaho apam hili thingli teikhavai ari hila, shapshi tuili turpentine kaji chi, chili samphang china. Chieina Israelwui lansin kachungkha vurshokda khalei apam hi Elah kaho apam chili leida khaleina. Chi apam chi khuithuimihaiakha Israelwui lansin hi thengkaji maong leikahaina. Ithumna theida khaleina. Lansin hi thenghaiakha ithum ot sāshilāka. Lairik tamsei jilala tamshilāka. Phakazā kapi kapamla chingri majimana. Chimang maningla Elah hi Bethlehemwui shongfali leida khaleina. Bethlehem hi Davidwui keinungna. Davidwui shim ramna. Elah hi khuithuihaiakha Judahli leida khalei Bethlehem hi rida shimān kajina. Bethlehem hina khamongna Israelwui. Khamong chi shimān khaleolakha shim chi shimānhao kajina. Chieina apam chili rai kasā chi kakhalat leilāk china. Chi shimān khaleoda Israelwui yur, Israelwui lan ngalei hi shimān kapai leina. Kala rai kasā chi atam chitharanliya raimi khani kasā, ngalei khani rai kasā maningmana. Kha Varivarā khani rai kasāna. Israelwui rai, Israelwui Varivarā eina Philistinewui Varivarā hi rai kasāna. Israelwui Varivarā atam tharanli kathembingna hāngda aming hi Yahweh hoda lei chi. Yahweh na yuiraga, maningakha Philistinewui Varivarā Dagon da phaolāk akha lei. Ana yuirakhala. Yur khaniwui rai hi Varivarā khaniwui raina. Kajipana yuira kaji hina. Saul eina Israelwui raimibingna Goliathli yanglaga ning teohaowa. Athum yongthuihaowa. Goliathli khayang atam tharan chili Goliath pa hakhao. David panava Goliath pali mayangla Proholi yanga. Chieina a chiwui vang pangshap samphang china. Hi khamataiya akhana. Minava mikumowui maili yanga. Mikumowui pangshapli yanga. Chieina maishi. David nava mili mayangluimana. Kha Varivarāli yanga. Chieina a hi mai mashimana. Kha David la chithāshon majimana. Ala atam akhaliya Varivarāli mayangla mikumoli khayang atam tharan chili ala maishi. Bathshebali khayang atam tharan chili, Varivarāli mayangluila Bathshebali khayang atam tharan chili David la maishi. Jishu Khristawui atam tharan chili Peter, Galilee wui yirei chili Jishu tara tungli kharā chitheilaga Peter nala, ila rāga da hānga. Chieina Jishuna ali rālu da hānga. Chieina Peter na Jishuli yangda khalei eina tangdava, a tarali mazangmana. Kha Peterna Jishuli mayangla tarawui masi ziphan zingrot chili yangkhaleolakha a hi ngaphumzang kaji haowa. Varivarāli maikhayang atam tharan hili, ithumli kashimān, khavāt kasā hi rākashokna. Saul eina Israelwui mibingna Varivarāli mayangla Goliathli khayang atam tharan chili athum teona da theihaowa, ngazanna da theihaowa. Goliathnala Varivarāli mayangla akhalatta kala roi ngayot mengshengli khayang atam tharan chili i hiya tekhamatei mina chang, yaron shoklāka. Kapinga yaronna, raimina da ali khayang atam tharan chili a langso haowa. Kala awui langso china awui tākatung ngasāhaowa. Kha Davidnava mili mayangmana, Proholi yanga. Chieina awui maikai. Saulna ali mida khalei raisari khai chila David maphungmana. Davidwui raisariya Prohowui ming chi singlaga a rai khavāna. Ithumwui kaphaningliva ithum kachungchang hi Davidna da phaningda leira. Goliath maningmana da phaningda leira ithum kachungchang hi. Iya khangazanda, iya makathemda, iya khavātminda, chieina iya David kathāna da ithumva kaikhana phaningda leira. Kha ithum hila marak marakli Goliathwui role hi ngareo jina. Na khi apamli kapam khala kajiwui mang china difference na. Nawui office li, nawui boss wui ngalemli na hi Davidna. Nawui boss china hakmei haowa da. Kha marak akhali nana hakkhamei chuikhamei apam khavā atam tharan chiliya, nana Goliath thāda onthuihaowa, ithum kachungchang hi chang. Ithumna nemkhameibingli yangkatā atam tharan chili ithum Goliath thāda sāthuihaina. Ithumna khangazannabingli kachipat atam tharan chili ithum Goliath onkahaina. Ithumna ithumli suikatābingli yomkazat atam tharan chili ithum Goliath onkahaina. Varivarāwui sokhami hi ithum kachungchangna masingthei chieina Goliath khaon hi kachungkha leiya. Joshuawui lairikli Israelnaobingna shitmikahai lam chili zanglaga rai kasāwui khararchan kachungkha zangda lei. Rai kasāli athumli ngachonmida khalei hi Israelwui pangshapna khayui maningmana. Kha Varivarā zanghaida khayuina kaji Joshuawui lairikli tharzari eina zangda khaleina. Chiwui vang eina ngashitmikahai ngalei chi athum khuikashapna. Kha Israelna khaleilakha malaihaowa. Sokhami samphang atam tharan chili Varivarāli mayangluila athum khalattamang yangthuihaowa. Khayuiya pangshap chi kachiwui eina rākhala kaji hi athum malaihaowa. Kala ngalei chili mazangranglakha Varivarāna ngashitmikahaila lei jina. Khalatluiwui maku chili, ina nathumli ngasolakha rai ngararra, kala nathumli yuingasakra, nathumli ina kanmira da leida khalei. Israelna rai sālakha yuikahai thiliya Varivarāli mayangluimana, Varivarāli malaihaowa. Ithumwui mirinlila chikathā chithā shokpapama. Sokhami kachungkha samphangkahai atam tharan chili Varivarāli mayangluila ithum khalatta yangthuikahai kachungkha lei. Or maningakha, Varivarāna mikahai ithumli sokhami chi lan chiva chili Varivarāwui mahut sāda chili yangthuikahai. Ithumwui pangshap chili yangthuikahai ithum kachungkha lei. Chi atam tharan chili ithum hili kula shipailāk jina. Ithumwui mirinli, mirinwui rai kachungkha leiya. Lairik katamwui rai, ot kasāwui rai, khangashik khangasowui rai. Hikathā atam hitharan hili, maningakha kazāda khalei, hospital li pipamda khaleiwui rai. Hikathā atam hitharan hili, ithumna khipāli yangda ringda lei, khipāli yangda zatda leikhala? Ithumwui mirinwui rai hi ithumwui yang pangshapli mayangsa. Kha Varivarali yanglaga zatsa. Varivarali yanglaga zatakha ithum phei mangaphokmana. Khiwuivangla jiakha Jishu Khrista hi kahorna. Kahorli kazat mibing hi phei mangaphokmana. Kaja athumna zatda khalei shongfa chi theiya. Kha Varivarali mayanglaga kazatbing chiya tangkhamangli kazat sāhaokida, athumna kali vāra kajila matheimana. Marak akhali kula shilāk eina khorchokli zangkahai chila ngavai. Ithumwui mirin hili, matailāk eina mirinwui rai hili, ithum khalatta mayangsa. Kha Varivara chili yangsa. Awui sokhami chi samphanglākra. Amen.